Verb hin achom beh khat in sei na. Tou ta. Go, go, go. Ve tau. Baking class hi na. Angai, angai. Daily life a koi ho dinga basic needs khat ahi chu. Niseh a i breakfast a i neh chu na, thil jouse hi. Kol le vai ho kol a keng a ipi, i sei ji tang, ipi ham a keng ko a tho ji ti ji na. Thil jouse na i sei ti u. Chi hi ahi chun, ipi ti sei ham, thil le ta hi hi na hi jong le, in seh seh a gas stove a, jingkah ni kha a la ki sei ti na. Cha le nao nei, u le nao a jing a jing. Cha Thingboi hi, ama hi, ga sei le ama hi, galjam ti le na. Kangpokpi a khu um ahi in, ahivang khu in neo khat, DC office neo khu in neo khat ahi. Ama hi kan hetna chu ipi ti ham ti le, ni khat na hi, Kangpokpi Civil Hospital a ka che na. Civil Hospital a ka che a, asah lai a hotel a khu. Thil ka ga le, tui val ahi na, packing kibol khat. Koi sem ham ti le, koi bakery te hi la jing hi, ma chu tui mo ka sa, ama ho a chu. Ahile, hiche chu ka du vang phat a chu, koi la sem ham ka ti ahile, ama hi la sem e ti a kan ho te, phone number ka ho la, ka va che a. Ina ka koi a ka sem ham ka du dan na, ka pe ka na jil ka ai ka ki chu. Ahivang eiho deisah na dinga ki. Tua chu ahile, na kisem thei uva ahile, thil neo chu ka ei uva ahi. Tua hi chu boi nan sei de he. I kipat masa uva in sei de. Tua hi ijat jat jo a, so ijat mu a, ijat hoilai lai supply tua hi chu boi nan sei de. Ga thoi te ga ngai, ni khat le kg ijat sem a, so ijat mu a, hoilai lai supply bol tua hi sei de. Kisei pai jing le na. Ka kipat, ningkum ka hung galjam u, ka hung lhun lhun uva chu, kg 1 ka sem, kg 1 chu dozen li hi ka suh a na. Ka ni a ka koi ji. Ni an ni an ni le Sunday ni le chini guna chu hung ji u chu Kangpokpi lam bazaar lam. Keiho chu DC sa ITI relief camp a ka koi. Ani guna hung ji chi, ba khat ni keiho le ta Kangpokpi sung jouse ka supply ji. Kg 1 a kahung kipat na, dozen li a chu kahung kipat tai. Kg 7 ka sem lou, kichu khop ji lou. Ei vang chu ka sem lou ta lou na. Kei nao sem lou ka nei na lai, ka chapi, bona school chi, ka loi pa hi, ka la ke thi man ke hi hung ji na. Amaho chi doh masang nge nga chu sem chai ni kei ka bu ki mo ko, ka um ma ka na, ni hi a ka ke tho ji. I kiham bol lou na cha su lou hi na. Kei ka kiham bol le ka ti hi. Mi te hi ma cha hi lou. Ka kiham bol a pung hi a ka kitho a. Ka chate, me cho na di le, a tiffin di le a tu le tang kan sem le tua hi. Ka me cho na le le a tu le tang na. Tua hi kg ijat? Tua hi kg 7 ka sem. A hom te na kg 5 ka sem a. Ka chate exam ho anei a, apa hi matah chi doh na di bou, a hung ti le. Kg 5 ka sem ji na. Kg 5 chu. Kg ijat ni bou? Kg 1 a hi piece 45 ko hung, 55 ko hi hung doh ji. 300 piece. Piece 300 val. Atah a packing kibol keiho hi ni khat ni ni kibol na, na ta mo to na. Ka na na dan deu hi. Nan bol bol val na hon na ni ka da chu khat le ni a supply deu hi. Ni cho na ding ham chi man sa na, cho ni na tu tu. Ade ina na chi ti mo jong le insunga na. Sun na, eiho hi chadon lou a ki um lou, breakfast ho jingkah na ne lou a ki um lou, so chai lou ne kibol ne ja chu. Jingkah in, jo ding hi hi le family a ne ding na. Mi a 100 nai ka cho chu in kisim le 40 ho, 50 ho ni. Ruchi kol eima ne ding a ki khat i kicho chu insung seh seh a ne ding ni jingkah tung jingkah le mang ding na. A khat chom na chu. Hi na. Pao me, khol ka bai peu te. Tuni a hi group wise ni koi group ni ham? Mix group hi na. Le adang group loi ni tu a first batch ni dang si ni tam pi ta ko. Jing ke na batch batch a ni. Anda ya batch na ban na batch na. Koi ta hi ni. Ha dang te ngai lo tu se ba ma cha cha ba se lo diu. Hand wash a khot. I bol diu jing ke na mask kihap diu apron kibol ji na. Hichu hin apron na cho sa na hin mask kibol diu. Hoi ta thing se na hin bol ji na. Hichu hin tu hin Thingboi hin ingredients ho hi ipi ipi ngai ham. Apat in sei tin na notebook chun kilah na hin kijih ta na. Copy chu, copy le kilah na. Likhi pi den. Maida kg 1 na hi, amasapen a hi kg 1 so dong de, baking powder toh long de na. In, butter sin asan hana ti jong le butter sin khat chu, maida kg 1 na chi khat ka ha ye butter sin khat chu. Chi kg 1 na. Butter sin khat chu, maida kg 1 na. Chini chang. Chini chu le, ahung i du du chu chu, ahung i du a le, tam chu ahung di tham na. Ken pa pa pon ho so. kg 6 ma dinga khu nga, li, nga ho ka chu ne la ka ni chu na. Ne si ta bang. Ga sei pi kit o. Maida kg 1 na. Chi butter sin khat, thao hi, a si la hi na, ti ko ni thum ho to ha. Ami han ti dinga chu na. Ahile atui ni. Cheese spoon ni ti na. Cheese ni. Cheese. Tablespoon ni na. Spoon ni. Spoon na. YEAST. YEAST. Yes. Yeast chu. Cooking soda hi, baking soda hi, butter si, ha, na. Apom ni, ani sunga ni. Tui go i don na so lo, be lu ba ni. Ni na ni ki do lam ke, ya ni ki. No, arin sei kit no, maida kg 1 na, chi bottle sin khat. Sin khat, a sin pa ko, a bottle sin. Atui ni. Yeast ni. Yeast ni na. Chi hi, chi spoon ni. Yeast spoon ni. La hi bol di tam. Poimo le le na tam di. Practical a i bol di na. Le ha ke. Chi kg 1 na hi. Apa na chi. Chi chu. Chi yeast ga. Yeast ye to ma ha. Okay. To ma. Chi, chi, chi le na. Spoon ma ngai ke ne ti. Chi spoon na. Chi ka sa. Butter si pa to chi na. Butter si chu. Tui lum jong na. Tui bottle si mo. Ram tui lum jong ngai dan he. Tui lum jong. Tui lum. Chi tui lum. Thim thim a ke. Ichana tui lum ta ma. Tua hi, kg 1 ta na, tua ban hi chi, chi na. Chi. Atui, atui ke ikhan lai le. Chi, chi na de. Step one, step two. Chi, kg 1 ta. Maida kg 1. Chi. One cup. One. Na. Baking soda lo chu. Spoon lo chu he. Chu. Chu chu ading jep lo di ta chu. Ko ha. Baking soda. Baking soda. Chi ading, ading jep lo ki di. Kei ka ti ma ka ta na. Baking soda. Baking powder ni. One cup of baking soda. One cup. Baking soda. Tua chi toh hin, thao chu la khot thum ho ka ha nan hi. Nge, one. Ito la, sok ni. Iben lo, ni. Aji ta thao. Ha? Aji ta thao. Ito na mo lo ha. Mo na tam sa ti na na. Thao chu, kati kiti lou chu la, ijat hi di eng ke. Akho ita bola thum a tha chu. Eng. Chi chu so pe. Baking soda 1 cup. Tun ga sei te u le han bom, apa na hi pi di ham. Chi. Lai ma ko sei sei na ma. Chi. Chi na. Mana baking powder. Baking powder. Dimsa. Dimsa ho. Baking powder. Mana thao control de, khot thum ti lo. Khat na. Chu ni han han ni ni chu. Kita si ma lo. Chi pa pa chu. Chi ha ni ha ni le tui ni. Yo ni le tui ni. Chi a ni. Hita hi nasat na le thei kit lou na. Hita na le. Kisat na le thei kit lou. Tui jat jat. Le kihal dan chu na. Thao chu na. Thao chu ise da. Maida sunga chu thao na. Hello. Uncle, after this you come and practice, okay? You'll do it. No, no, you have to knock down. No, no, no. Next one you have to try here. Come, come over here. Uncle, come. I'll teach you. See, uncle, no? Come, come. With this 1 kg of maida, yeah, already put. Then you have to put this one cap. Yeah, that one is salt. Yeah, yeah. Okay. Then this one, baking powder. So only one. And after that, you have to put oil. Ana, chi chu pa ka sum, chi na nei, na kha na nei sum. Na bol kha. You have to do practically, I don't know. You have to mix with that, you know. First kichai. Ama dinga hi yeast hal phat kha chu. Amasapen pa dinga hi. Kai, amasapen pa dinga yeast hal phat. Yeast ki hal. Chi chu kikoi ta. Chi pha nai kihal. Ti pom di na. Chi steel hi kimang thei lou ya na, tu ka chi na, rubber la na. Chi mama ta ni ta. Show do hi ge. Chi mo ni. Spoon chu khat. Chi ni, ni spoon khat hi dan. Ba ti thum thum be ai lou. Spoon chu plastic spoon hi na. So, thum thum chu spoon khat ni bol chu kim sa. Chi hi na pha hon ba le, kisu hoi lou ti. Yeast chu spoon ni ham. Spoon khat chu thum, thum a ka sim na thum ni di. Hoi ta su dim se se. Ana me, me lo tu. Hoi ya, ai ya ham. Ni le mol na me ni chu. Mol un le va mol a jong cho thei chu. Hiri tai bol bol thei chu. Zo le bong noi hi se na ti. Hiche chu tui sa le yeast chu kihel chu na. Tui asa hilou, tui lum. Oh, tui lum. Yeast to. Yeast to. Tui lum ti le chu na. Tua hi chi na mi achai le na ha. Chi anu kha pen di. Yeast, why yeast? Ole, a tui hi la. This cap to, I think they put three. Two spoon lo. Chi ja thao tao. Spoon ja thao. Spoon ni mama na. Ani dang le ana jao sa. Tam lou hi a. Spoon ni mama chu bong noi a chu. Iti part le tha de. Powder ni na. Chi bol jong ni na. Iti, iti special jong na. Sangam na ni. Good. Chai ama ni. Chi hi tia hi um jou ting na. Hi tin hi. Hitia hi imi a, ta hi a khi hal hal ting le na. A tui toh na mi a tha kit. Kilhem jang jang khat hung um kit. Ke pha ta. Ngai ta. Le le me me sa na nga chu. Ke ai mi. Mi nai ta chu. Min ta chu me. Wa te. Hai coffee jo sa tha. Ah, me ngai. Amai ki mo. Atui jan ta na ji do gam. Atui ni ni na. Ko ha ji gam mo. Yes, bucket hi hoi mo sa la. Dam mo. Bang tu hoi la. Hoi la eh. Su me me ke la. Ha? Pon hi tam ne, yeast na, hal na dit sini hal na dit ne ke. Khon det det chu mai chu nim se khon leng ho. Khon leng na. Nang man cha khon choi kai. Ji, hung man hi to kya ko ya ko mo sini de ka. Ken ban ki leng de ta. Ken ne le to. Ken ne het do ta. Tuni a ka het do ta. Ne het do ta. Chi ne la. Dang mam lo. Dang mam to le che hal dan che ni ai ta. Around ni si mai ken ni. Dang lo. Ken ta tu ya tu di ta ta. Around ni tu si. Na ta di puri ta banga na ta di sa je ma na ta di. Ah, ni su jin. Sa kon ma na ta na bol la. Asung chu chi butter si ma na la ta na la. Cho, ma kina. Iya, iya, ma. Ya, cho. Gang cha ji le. Nale, nale, nale. Na khat a hin plain in kibol ve na na. Na. Tui to hal di chi. Lai a hi na. Lai hi. Sini khat thum. Bong noi cheng som man ti le. 10 rupees ho kg khat ni ke la ni na. Ichi hi kho lo chu. Spoon um ha ni cha ka cho cha cho. Chi hi. Just this one. Phajong, phajong khat a chu. Chi a hel na di um lou la chu. I bol bol lou. Mo mo mi shong pi di pe di. Lai a chu to hin kihel tha de ham. Chi a last pen a ka ha pi. Le, koi a. Na, nang na na. Thao, thao, song lo. Kya song lo. Horlicks sa song nam. Donate nam, nam touch. Rasna. Rasna. Flavor color ni dei na. Chocolate nai dei. Special ka man. Special ho. Cheese ho. Khut thum. Ikan tho ha. Ikan diu, ikan ko ila do jo phat le, chini tui a jong kha ka la. Tui a tui ta chu. Chuteng le cha ani, coconut powder a hina. Da. Jubi na, na tui a. Na me, me jing kit. Ma jing ko. Le le jing ko to to he me le chu. Si plain ni ta. Ano chu. Thong khat ta na, a lo behseh de. Maida thong khat kihap behseh jing ta. Ya, mang, mang ta lang. Ahile, yeast chu tui, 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 tui. Tui lom hi ti na. Jat jat na sun hi mo. Han te na pi ti sun bol. Ni. Ni ko. Thom sun mi nang na. A ho hi jong le tui kisun be be thei chu. Spoon ni dinga ka bol chu. KG ni. KG khat. KG khat na. Ani nia ding. Thei tui ho cha ka don lou, thei tui ho ka chol, ka don lou. Ima ka neh lou hi. Lai sai lou lai. Habal ta chu la le na chu. Chu ko tui cha ma le na. Ha jong le. Kei chu ka meh pon le ka kidi ji hi ana. Ngai. Chunga maida thang khat the, chi chu, chi teng ka meh. Maida thang khat the, The jing ka. Cha ta, cha na. Ka min ta long chu ta. Chicken sun bi. Man yu yu. Kin, KG 7 bu mo ka meh teng na. Chi, ji so ka hal di ko le ta ka kisu ke ji so. Ji chu abon cha ke hoi ta chan na ding ana. Oh, si hal ding na. Atam na nga ho, na ho hi atam lou ji a chu na. Ka chu kimu. Three. Si. Adu. Before mixing with the yeast, you have to get it apart so that you can get it mixed. Yeah. Min tiu tong. Kan chai le ba te, ki bu. Thong sung su to. Kei ka chate hi BA sim nung, class 3 sim nung ana. Ang kala ka bu chu, ei ko, ni ka he ni ko hong to man. Na, ya, na mi ka ti si yo dan na. Nam thal de. Ale nanga chu hung hat ken e. Ko chu gup na lha chu na. Gup gup ha. Gup ka lha chu. Chamas gup. Chamas ni na dinga chu. Ichi hi gup ka lha chu. Ipi, jam chini, chini, chini. Is. Chu yeast gup na lha. Hi. Chi si hi gup. Gup spoon ai so le, chi hi steel le ya ka so lo chu. Ki so hi khat le na. Khana, khana hi na. Oh, chu gup. Chu gup. Siang ya, khat, khat, khat jap le kilometer sang. Chi hung, chi hung, chi hung, chi hung. Cheu ti ne chu na hi, hi ke. Pau tham hat na ke. Me tang mi la pha pha, ding sing. Kan bol pi chi, chi la pha ding. Ai, nang a jo va lai. Tui chi so. Chi chi. Jo pha le, coconut ho jong kilha di ya. Minute 10 tabang koi di. Sa chu eiman kibol thei ham. Puma chu khat vei tah na tah jing ham? Kg 7 ko ho bol khu. Ni vei tah ka su kya lama. Ka tah na pa lim tah ma hi na. Atah chu, ale, sot lou ti dan chu la le na. Chu ka, khat bottle sim chu la. Ui la, i man ta. A bottle sim. Ano, mano, isi ni sina na la bol ko ti. In he pa le in sina ni. Ya lo lo a tum pa ni. Tui bottle ho na. String ho. String ho. Chema na. Sting hi lo hon hi na. Hon thei a. Hon thei. Sting, sting ho. Sting ho. Sting hi Sprite bottle ma. Sprite bottle ho. Sprite bottle. Ani ho na. Sprite bottle. Hung ipai le mo le. Kan kan ta. Ai, chu no ni de ya na. Pa na sa ta ni de. Chu hiti na. Ita san ha. Chu color chu. Color chu. Ka vet da chu la ne ka tu ma. Ka ne ni lo bi thao manu je pa chu color ni lo. Thao manu ni dan ki. Ni ti ni na zo di lo. Ti sa ha. Apat na le na. Apat na le. Apat na pa. Sita ni bol chu. Tua le apat na le na. Pepsi te di na. Hoi chu le, sau le, amu chu sau le, chu chu. Ha? Chi, hi cha ki tang hi. Hi cha ki tang hi, akile langa. Akile langa. See, uncle, if we cut this side, we have to do upside down. Ani, i lha ti na le upside chu. Thao su lu sa. Nam sa sa na. Lo ni be hiong ko lo. Bam pai ta ko la na. Koi in, ko a chu. Ana ma tu ye. Hao sabal. Ang ma hian la. Khang di di sa so so. Ko kon skill pat chang kon ka man hian la. Ken bol mo ka nei a. Te pan thei ta la. Tep tang o, tep mo. Tep tang. Ani a ka pan vang chu min hoi hi ve ta. Sunglang chu, sunglang chu min hoi la. In ve sa ro, in ve sa ro. Len, ye ke ro. Kan dia na. Hai chan ke. No tang din na, no, no, na, no ni. Alo, alo. Oi, sai, che, tham chaka. Kiang test a bong. Thao ki sabal ha. A jot de e, min de e na. Ata kiang kingo ko ka du lou chu kiang. Chu hi tu hi chu. He thi ngam he ke. Sabal le ko. Ko di da. Ne bi. Ne kan. Na kalam yo. Chuna. Chima chas khole dia. Chima. Khao, khao. Sa ba hi kin chang da ka ma tau ni. Ti chong hoi na. Sa ba ko. Thung. Ko le mun ka ma tau da ko. Te da. Se kha ta. 7, 8. Wa, hit chai na chan gei. Kilung tai. Last one. Kikan le. Akilah doh le. Coconut akithe le ne pen thei jing. Coconut ama hap thei ni. Oh. Kaino dura. Macha, macha dura. Coconut sei chu. Jubi. Jubi sei lo. Jubi hi. Hichi chunga hi lha di long na. Na he o. Hichi chunga hi. Hichi chu chini tui a di de. Oh. After that, after this na, we have to dig. Grind it. No, no, no. We have to dig in that, you know, that sugar, it is the sugar water or what you say na. We have to dig it, that one, and after that we have to apply that coconut. Oh, okay, okay, okay. We have to soak it in sugar. Body sugar. Oh, okay, okay. Kitia kisem a. Ta ho kikeng a. Zero lim a. Ihon kan thei uva le. Lui se he, na lui le. Ai cho, lo di lo ya na. Min pa na ti, na ka ni ki le na. Ju ding ahi lou bou na. Smart deuh a bol thei tho ya. Pha hi lo chu, ngan thei uva. Pha chu me chi. Hi chu, hi chu. Yo, le yo, ni kisem uva. I chim tah a uva i neh thei u chu me. Kum khat uva ka mo piang kisem tang koima kim nai. Tua hi, mi tam jon hi ta dei jo sa. Kisei dai chi tua cha te chi tai me le. Lu bi yau lo wa. Lo pom ke. Hau ko sat be sa ke pom. Le ma ke ha ti. In jo ke. Just a one, just a one. Khai, khai, khai in ti. Ha? Ho khai in ti. Ni het doh lo ha. Ni het lo le. Ma khun. Khat kilo han ka ti. La he mi do. Khai, khai, khai. Yes, bol tau, bol tau. Tui tan na tau kan kap. Okay, na la ding a na kyo ni la tha tang. La tun to lang na tang o. Ek to do. Tui nam? Tui mama kei me hi. Thangchai na me a. Ata a sema. Tua kikeng a. Tua huan ne tai. Lilin jong a me a ma jong hi. Tua hi ma jong nom ta chel chunga tui ta ne tai. Madam nu jong khat test bol sah tang o. I already taste, it's very tasty. I like it. I love it very much. Lilin, how was the taste? It's really good, yeah. You face this side. How was the taste? Tell me. It's really good, yeah. Extremely tasty, isn't it? Every day you have to prepare all this. Here. Yeah, yeah, okay, for sure. For everyone. Yeah, yeah, sure, sure, sure. Yeah. Ah, that's not a big deal, yeah. It's actually like hell, man. Okay, okay, nice. We have to put coconut powder in it. At the top, we have to put again coconut powder. You know? Yeah. We have to sprinkle it again. Yeah, yeah. After that? Oh, I'll go and get it. Yeah.